To, pini ilitum ladak Phuloni constituency APHLC ahin pen, neli Vice President, neli pen press meet. Lasi la non la Eighth Schedule angbong APHLC mate J.I. sir pen Angtong Ingti Kathar pini lapuson media pen che-viral alam, labangso alam ta si kardom neli aphan si non kedat media abitung atum along vanglo. Lasi nangtum kadokave Karbi Anglong solangdo do-an, atong an kedo Karbi do-an aphan sitame neli aphan sitame nangtum aphan nonke kardom pilo, kardom. Lasi labangso alam aphuthak nelitum rat atum manghu nangne. Athema Angtong Ingti Kathar pu amonit ke alangli ke dalal amonit. Lapen rong asor kematha tahai ke Angtong Ingti un-e-o, chok-o pusi nangtum kadokave ta chini. Pen asonsi nangtum kadokave ta chini do. Seta nelitum ke alangliphan chini peme, alangli kedamtang longvak ke-en dam ahut tame alangli party, APHLC a-party registration kui dam ta alanglitum Delhi dam ta alanglitum registration kui dam ta nelitum chini do. Setame alongvak ahut ta nelitum cherapdun itum kepik. Setame aning pame nangji, nangkurlang mene pusi nelitum ata ako J.I. sir atum pen ako nelitum, Kakojan pen dak Kohora ta nelitum longvak ta nelitum dun. Seta alangliphan nelitum chini peme ke. Halabangso arni ahut alangliphan kanghondun rat atum ko-an one, keduk kelak atum, hem chorchot, phru chorchot atum, chirudun ese, ari along poisa pharo isi pharo hini tame alangliphan pidun, kechirudun, ane kri chepabudun. Tangte pini ale lahelo ma ante alangli ale, doke non APHLC aphan nangthakdun helo ma. Pini J.I. Kathar aphan alangli, sir J.I. Kathar aphan helo pu kipu dam alam abang ke alangli, konat alam si alangli kelong damlo ante. Angtong Ingti ason adalal amonit ke, nelitum dak Karbi Anglong ke, nelitum ke longnang thai ke. Athe Angtong Ingti aphan si ang support re pute. Non kedamtang election mate kedamtang batai pi election ahut ke pute Angtong Ingti ajoine si hai, hai jatpo. Te kopi apotsi Angtong Ingti do sojong dokok ne kirem nung pa irfan pa irfan. Dak Angtong Ingti aphan support amonit do non alang matha. Lapen thik ase non labangso. Non jitu alangli la non APHLC pen chekaklo, chekaklo lapen alangliphan sok pado. Labangso kesor alam ta nelitum ladak ta nelitum kadokave, nelitum CC atum pen, Central asor, LA asor pen chingvai ta batai batai lo alangliphan nangchikurji, chepakeng nangji ta chepakeng-o. Batai ko-an ne batai kehang ta alangliphan than peme peme lo seta alangli keng ne. Chingvai ke mupo, kedamtanglo tangte panung tanglo te alangli ako belek belek akaprek kaprek akam ang kono klem nanglo. Lasi alangli lapuson akam keheno, asai keheno, klem theklongsi, nelitum APHLC pen ahin pen ke alangliphan ke sok. Lasi Angtong Ingti pu amonit aphan abang ke nangtum kadokave Karbi Anglong arat tame nangtum bisas nangne. Lake APHLC aphan kechojor amonit. Alangli konat lone ke ana Pijush Hazarika along pen alangli kedam ke non asong ini seng aphan alangli kedamlo ma. Mane tangka chone aphan alangli kedam. Lake ek number labangso asong alang. Aka alangli labangso alam ta alangli aphan kedam alang. Lapen alangli kedam, along along kedam. Delhi registration kui dam alangli party amen pen president ta ho, advisor ta ho, kechikrong dam, alangli ahok ma party alam, party pen tong alangli chingki pen tong laso alam kedam alangli. Kada kalidet pen pen. Lasi alangli chepathek wong wong, alangli thek-o re-o pu tong alangli chikim ma lason. Lasi alangli abang ke party a-principle karkan apotsi nelitum pini ke la Angtong Ingti Kathar pu amonit aphan nelitum sok sok ladak pen. Tangte alangli emo, VP along dunde ta. VP along dunde ta alangli na poisa men alangli asong apa isen. Lasi BJP dunde ki lake, BJP aro lake. Apotsi la Angtong Ingti aphan ke nangtum sasi lake, sorry. Lapen neli neli dopik lang, Angtong Ingti aphan abang ke neli neli dopik lang. Kedong putu thai rarap ta do. Seta alangli kopine laso aning matha hat do na si Angtong Ingti ke nangkeng mo si matha. Seta non pini arni thekthak ko. Angtong Ingti heno, heno ti, heno, heno ti, heno ta. Rong sok thanpik ko. Ta rong sok kroikre. Angtong Ingti menai lo. Angtong Ingti mane sok pote avelo APHLC. Pini sok polo, pini ne ulong ke nelitum APHLC. Aro senang cham. Pini ya Angtong Ingti do ko sini tu kirian ta paling tak paling tak paling tak election ta. MP ahut, MLA ahut, MLA ahut. Angtong Ingti aphan la-an sa pun ki ong ra kam ke. La-an amonit ke amonit ke sapur ke. Hai ki nei. Dewi polo ke hai ke. Lake mena klem chokche polo, mena klem chokche polo. Alangliphan sapur kali ke polo. La lam ningje keng ulo, apot lam ningje pen ajoine si Angtong Ingti abang ningje pulo. La lam ningje pen lok ke lake ambi. Lam ningje ke thek pulo tu. Seta nangtum ason amonit, nang son son aboyok ahut ke, nang son aboyok son, aboyok amonit ahut ke, arta lang ke. Nangli MLA thurdu, MAC le thurdu neta, nangli to ason ai thekhe. Bang mane ekdom achuchun para muni vangpo. Ai English ai Hindi nang ung thok thok po nang son achi la ni thang thang thang. Nangli son ai thekhe. La neli son tha ti du ason chikrong ung no, dudun jo no la muni. Ako thek pulote, ya sar aphan nangpo ta thek no. Netum penang an pen ningkan throksi nerkep netum kechesong. 2019 nangchesong netum matu ne si party atum jail dam dolo ma. Mane amonit jail dam chok police atum karbu ta dam dolo ma. Ta nanglitum asong non party kemesen hai to. Nangtum jail nangdeng et si nangtum mane mo nang nang ni. Lake nangtum poisa kharap. Apotsi nanglitum laso alam abangke nanglitum matha pameno lapen rong ram det karbi solang do arap an sitame Angtong Ingti pu abangke nanglitum methot ek koi ta koi di lapen Angtong Ingti abiri mata sita di lapen nangtum he man di ora, lapen nangtum an neli lo, asi neli lam neli lo, lam neli lo, lam neli lo, lapen ke kechini tang an lo ma ba, ba ke kado kechini lo social media adim na, lapen neli than ta patimo elo, lapen nelitum pini Phuloni constituency CC committee pen ke neli lo, Angtong Ingti ke hem bonai unit. Lapen nangtum pini ke nangtum nang neli ke meno, lapen nangtum nang ko neli. Lapen neli nangtum ta ko ta bang ko ara an an Angtong nang neli ko ta tum tum Angtong an si ta ko ta ko ta ko. Neli nangtum nang neli si nang. Angtong Ingti aphan dak Karbi Anglong solang do arap do-an atum sitame alangliphan pudet ta alang kani huchiri amonit pudet chok hai. Alangli kopilo laso alam si alangli keklem thap thap reke. Alangli amei abangke APHLC lut-etlo. Kethan kemum kepare anta alanglitum si kepaphranglo. 2019 aningkan neli dunjilang hotan tong si lo. Seta alangli la-an amei kedo kedutang amonit si nonke APHLC heno. Amuk ya sar heno. Alangli konat gyan pen kelong si anta alangli la-an APHLC along spokesperson kedolong lo. J I sar alam pensi alangli ke dak spokesperson kedolong. Alangli halaso J I sar jongsi lahai alam than thip alangli ke Sixth Schedule arong ta chinilo. Constitution alam ta chinilo. Non mata alangli chini ado pu alangli chini pu. Alangli non thik ase, asong kaprek sengpo pu lata nelitum koidu. Seta alangli asong kaprek kesenglo pulo tangte alangli ke career masi bom dolo. Kijutlo, a-chapter masi lo kijut. Athe non BJP atum poisa pibom si alangli cheplang kroilo. Alangli along non pana crore tangka dokoklo. Seta alangli gari kenani ta ladak ta kejephere. Her kekim ta kejephere. Ason ason ahormu le nani ta alangli kejephere. Longle phelang le nani ta kejephere. Badak dudel America kat tipo ta alangli kejephere. Rat atum dak kimbok pu ke non ya. Kona poisa lo dang tong kila ana poisa binong. Lasi alangli bang non ya ni kuchiri sotu pangkam de. Ane non alangli along alangtum non jitu non la media kipi along ke press meet kipi along mang alangtum non kaja pha ko si atum do. Halatum aphanta non Angtong ke kichijor lepo. Laso amonit atum pensi non mane party atum keseng pu bisa lang pangkam. Ke party atum keseng lo pulo tangte alangtum poison dam nangji, protest kuri nangji. Angke lahai ke protest damlo pulo tangte alangphan, alanglitum aphan ke police ke arrest po ke. Kiplung po ke. Anke BJP la tangka pipelo ke. Anpar ke alangli BJP along duty la angke dalam. Ta asong kaprek alangli keseng di bagus choi ke. Tapi rat ni koi pelo. Angtong along ke non ke rat atum ke muthote nelitum pulun ya telo constituency ke tame Angtong Ingti aphan pura bang ke kesapo dia muni masa. Lake rat atum le jiman le pusitame. Nanglitum abang sitame nangtum mathadun peme tu, Angtong pu amonit me-o ma heno ma nangtum non chiklong thok ke na nangtum. Lasi alangli lason amonit ke, alangli mo heta, itum hala Rongphar sangho ta ladak press meet pilo, alangli ke hadak Kopili along ke batai sipak si APHLC a-meeting kepidam pu ta theklongle. Ako thek theklongle abuta abu no. Lasi alangli kopi amonit lo. Election lo pote nangphalang nung aphan nangchonpo, ha nangli tangka cho-en-ampo, ha konane lason 50 lakh ta ho, 16 lakh ta ho, cho-en-ampo, lasonsi laso tangka pensi APHLC along amen. Non ke APHLC amen nang en longlelo. Asong kaprek kedamlo pute APHLC amen nang tangka ta cholong nang dili. APHLC amen nangtum kereng cho. Banghini bangthom amonit heno pipi lason la APHLC amen pen loksi enda. Tangka poisa alak alak enda. APHLC atum an kibi amonit kali. Nelitum dak Phuloni constituency neli pini vice president si pulo Angtong Ingti ke non kevangji arni an sitame alangli ke la humai top long ajir po ave ajir top long. Lahei neli nangtum aphan choningri-lo, Karbi Anglong Solang Dora do-an atum sitame Angtong Ingti me-o pu alam abang ke nangtum mathari, Angtong Ingti ason thok ke no, Angtong Ingti ason thok he abirudhe kethur amonit ke avelo. Lahai khei abirodhi, party abirodhi le thu nang. Lasi Angtong Ingti aphan abangke baduta monit hok dera, ilitum alangliphan abangke kai, kita me non itum party pen sor son thot le, rat atum tame sor thot alam. Ako sor nangji lam. Non alang edak dak song le nangli kam kan non nangli chematha pon itu, nangli pap ke nangli alongsi doji, rat keduk kesung atangka nangliphan nangpidun, nangliphan nangpajirdun, nangliphan matha nangvekdun, nangliphan ason ason, nangliphan nangrodun, halabangso apap ke nangli mo arnisi ke poisi tum-et nangji. Lapen nangli labangso apap tum ajoine nangli ke dak ke. Lake nangli bichi bule nangli chethe kavedet aphan ta kali. Eta nangli mo kevirji ka dak pensi nangli po po. Non nangli jirpo atum ta dak atum ta me mo nangphan chinisi atum ta nangkudun lapi. Athe nangli ke kali amonit. Ihin dampo, ihin dampo. La tangka le lo ta la ke ma ke nangli jirpo atum ta mo lapi chobai mo thek thek lo. Non ningkan isi ta nangli non keklem kontrol ta nangli along nangchelang nang ma. Non kechi lesi monit atum nangliphan nanglang ding chok. Eta nangli non keklem thong pi chelang nangli along monit inut ta ave. Nangli konat ma kam klemji, konat constituency si damji ma, nangli tovar masi av av. Lapen nangli chematha pon itu Angtong Ingti nangliphan neli kam, nangphan nangphan klemlo. Kita tangkong bang huni tum dak Tarabasa Rongpi, Longbong Rongpi, Rongpi sang kerang hung sang hutan nangphan nangthanlo. Nangli net Angtong, nangli Angtong the-olo, ta nangli kali, nangli nahok ata, nangli kang theri. Apotsi nangli jongsi along apek kena, ba song apek kena dun dun tangte, nangli de Angtong aveji pu, neli nangphan nangthan lor kan. Nangli aso pon nangning duma ave ante. Lasi nangli lahai chematha tu, nangli non APHLC along kedo ahut nangliphan anong kethe ko-an ne, Angtong ko-an ne, nangli man ko-an ne, nangliphan respect nangpi monit atum. Eta non nangli asong kaprek keseng yo, nangliphan komat nangphan aman nang. Ba nangthok di ba mari ke thang ba. Dak pensi nangli chapter ke kok. Lasi don atum, lapen ke ako alangli le dak kadokave rat khei aphan chinghon amonit. PGR, PGR along le lo, Disong Rongphar alam atum chelang lo, lo Karbi ante Karbi pu alam pen ke-en pen itum pulo lata. Lata itum chingvai lo ke. Lake itum keklem nangji akam kali lake. Lapen dak ke lake election hai tik ke laso ke dak ke asi chikok, chikok kadam la jang am kai tame un-e. Puke an lo lo ke lata. Kopi pusi ko ke apa tai kota aku kisong ke kisong, kisong ke kisong. Inut akorte Phangcho sangho ke ante si ko sa pran kita masuk. Lake Angtong ke ajoine lo bonte. Angtong Ingti ata hai klem klem sonte laso akorte pini ata dolang ko lo ke. Ke lahai adon arap atum ajirpo jirpi atum ba porial atum ahin atum atum. Lasi Angtong Ingti aphan kesor nangkok ke laso. Alangli inut monit acham henlo. Lapen penang an areng so atum dolo. CM ahem anta me kaiset lo. Seta la-an anta alangli pini anta Angtong Ingti ke je laso CM aphan ahem me kaiset anta pini ara akam success. Success le akai thong kep klem. Lake council asor alongsi klemkle, election alongsi haihe, electoral alongsi thanthe pulo tangte, lake un-e lake. Jong hele char dak dak amen den chot ke lake poisa aphan chot. Pini kam klempo, un tik tik, un chepangrumpo, poisa pipo, laso poisa pen kam klempo. Lapuson chot amonit lake. Apotsi Angtong Ingti aphan ke Karbi Solangdo arat atum ta chinilo non, lapen ke la alangli along abangke, Angtong Ingti pu amonit along abangke, jatle kroidunri, lapen laso alam abangke lake pachobei thektik amonit. Lake chobai sarpo.